Phung kaham jotono no, hwnkhe ang tabuk phai sokphaijak Monu railway station o, hwnkhe tamoni hwnkhe ang tini Aguli o thana nai tongo, hwnkhe norok rwma khna, norok mangpili nai naidi Monu station. Hwnkhe tabuk train o kajak, na Monu ni station o, hwnkhe tabuk thanai Agartala o. Malai nai norok Agartala thangnai, hwnkhe tabuk ni vlog nungnai, next video o malai nai. Hwnkhe tabukno phai nongkhorpaikha train ni Jogendra Nagar station o. Hwnkhe chwng tabuk oroni simi thanai, post office omoni bo thanai. Se rest khaina, rest khaimani pore thanai. Norok nai tongdi, town bo gasing. Hwnkhe finally, hwnkhe ang tabuk phai sokphaikha hotel o. Hwnkhe tabuk no phai hapdrop. Hwnkhe norok nukma khna room rok. Joto kaham no ekdom fit fat. Hwnkhe oro hwnkhe aina rok nainai, bwkhwnai rok khaljaknai oro hwnkhe. Hwnkhe obo hwnkhe thumani bed, kisa lokai nai gana. Se lengsuka, lengsuka ekdom train kai phaimani hwnkhe tabuk mai bo kwrwikha, phungni mai chajakya kho. Hwnkhe tabuk oro tabuk koita baje, 10:30 bai tongo. Hwnkhe oro chwng mai rok koita rok mwchangno saimanya. Hwnkhe tabuk khe rest khainai. Rest khainamani pore kisa town rogo thanai, hwnkhe norokno phunuknai. Hwnkhe norok nai tongdi tabuk. Hwnkhe finally tabuk chwng ang ready wngpaikha, hwnkhe tabuk kisa town berainai. Hwnkhe town beraiya balokha, tamo hwnkhe phaiya se balokha. Kisa berainai, kisa koyekta jinis shopping khainai. Hwnkhe aboni pore chwng teha hotel o phaiphinai. Hwnkhe khwna bo hwnkhe chini training cholinai. Hwnkhe chwng khwnano train bai khe thangpaina chance tongo last train bai. Hwnkhe thangbai manya khe next din phano thanai. Hwnkhe tabuk kunu phano thik kwrwi kho. Hwnkhe chwng tabuk kisa nongkhornai. Yango hwnkhe ani tai kisa dol tongo, ani staff dol. Bo hwnkhe phone bai sawi aswk busy wng tongwi siniya. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo. Tabuk 3 number floor ni chwng nongkhorwi tongo tola o. Hwnkhe chini tongo, tai kisa hwnkhe swkango thangkha. Tini khe kisa berailainai dol kheno ekdom mosti khe berailainai moja khe. To bisi de mai khwila. Ha? Naila, ang bakha nai duro, no, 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 pai to ha. Aboro hwnkhe mai khwijakmani, tei tong maliya. Oi, no. Akhai de bisi. Oi, aswk tak pha de. Hwnkhe tabuk thang metro bazar o. Kendra room na metro bazar gana no sokpaiya. Hwnkhe bazar tongo. Tamo? Tamo painai? Basi. Basi? Kwrwi siro. Thang tongo metro bazar o. Norok nai tongdi. Lengsuka, lengsuka town guri mang. Hingkai tabuk phai sokphaikha. Hingke ang bole gana ani do totong kukrui. Hingke finally sokphaikha tabuk. Hingke lengsuka market no ma khorok suka, tamoni hingke kaisa manwi rwtungmani. Abo hingke kisa manani lekha, aboni bagwi ma khorok kha. Hingke Agartala rogo phaiya balok kha, hingke goli rok kogwi thangbaikha. Aboni bagwi selekha. Hingke norok tabuk nukmankha na chwng tabuk tiffin khaina nai tonglaio. Hingke abo rok joto hingke chini staff rok mang norok nukmankha na. Tamo tamo tiffin rok tongo, naidi. Tabuk tiffin khainai. Hingke tabuk chwng tiffin chai tongo. Norok nukmankha na slice, slice no hwnwi na. Tei tokti tongo. Bread. Kela tongo, kela, kela. Bread. Kela kusum, kela kusum. Hingke abo tongo tei chini yango. Tei mangnwi bohok bo kotor, borok naidi bo bahai khe duk khlai. Obo tei bohok kotor bini.